Sætti sig það, eða hálfur efinn ég að bjarga mannslíðum og geta svo ekki gert þær að kemur þess að eigin banni. Hvað í gangi? Þið þurfum að koma inn í bílinn. Fokkin henskumar! Fokkin fóti! Fokkin hálfinni! Þá getur komið. Óttar að horfa. Hún fór út í morgun og kom ekki eftir tilbaka. Hva? Liggjandi grunni eða?